Kavindanĩ kaa ũteti na siasa sya mwaka wa 2027 syambĩĩsye kwosa sula ũngĩ, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwatavya mũika kana amũika ala mavikĩie kwosa ivandĩ na mayaaosa mekĩĩthye kana nĩmasyosa na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, aiweta kana kura yoo nĩyo silaha yoo. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ atongoi ala maweta kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũvikĩĩte kwosa ivandĩ, ĩndĩ mayaaosa ivandĩ isu. Susan Kavili nũkũelesya. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula aineenea ũmbanonĩ ũmwe kauntinĩ ya Bungoma, nĩwamenda amũika kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka twendete wa 2027. Amwe katĩ wa atongoi ala metambũkĩte na Wetangula nĩmenda amũika kũmũkwata President Ruto kw'oko, maiweta silikalĩ ya Kenya ĩna maendeeo kauta ta kĩsomo, mĩlati ya lelũ o ũndũ ũmwe na kũtethya mwene nthĩ. Wenu ni vijana, kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa. Na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu. Watu wa Kakamega, sisi kama wabunge kutoka magharibi tumeamua kwamba Weta ndio ng'ombe tunapeleka mbele 2032. Hebu nione kama unakubali. Umekubali hiyo? Lakini kabla ya hiyo, tuna mabeka tunataka tutengeneze ya kukanyaga juu. Kuna daraja tunataka tutengeneze ya kukanyaga juu. Hiyo daraja inaitwa William Samoei Ruto. O kavindanĩ kau, Wetangula nĩwaweta ta ũkũmũkwata Mũsumbĩ Ruto kw'oko na kũĩkĩĩthya nĩwasinda nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Ayasya ta wĩna wendi wa kũsindanĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2032, aithuthya atongoi vamwe na ene nthĩ kwĩthĩwa na ũũmwe na kũtwaĩsya Kenya na mbee. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Mbele. Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Tufanye urafiki na Rift Valley, tufanye urafiki na Mount Kenya, tufanye urafiki kila mahali. Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mlipo, muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto kwa sababu tuko partners na yeye. 2027, two term. 2032 ni sisi. Mnanielewa? The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president who is our partner today. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Susan Kavili.